Абон Горӕтгӕрон районы администрацийы сӕргълӕууӕг Есиаты Руслан фембӕлдис бынӕттон цӕрджытимӕ. Бӕрнон кусӕджы размӕ адӕм рахастой сӕ ахсджиагдӕр курдиӕттӕ. Тынгдӕр сӕ тыхсын кӕны зӕххытимӕ баст хъуыддаг. Ӕрбацӕуджытӕн сӕ 90% уыцы фарстимӕ ӕрбамбӕлдысты. Кӕмӕндӕр йӕ бон нӕу зӕххы гӕппӕл райсын, кӕмӕндӕр та йын йӕ гӕххӕттытӕ не нтысы раст саразын. Администрацийы разамонӕгимӕ алцӕуылдӕр аныхас кодтой. Иу хъуыддагмӕ дзы уӕлдай аздӕхтой се ргом. Сунжӕйы цӕрджытӕй иу районы разамындмӕ бахъаст кодта, йӕ зӕххы 10 гектары йӕ бон бахъахъхъӕнын кӕй нӕу адӕмы фосӕй. Хъалагъур ӕм ис, фӕлӕ уый дӕр алцӕуыл не ххӕссы. Уӕддӕр сӕ фус возынц. Ерысыни бокӕнӕн сторожнӕн ис, все есть, масыл не ххӕссы. Иуырдыгӕй босӕв ӕмӕ иннӕрдыгӕй олы кӕныс. Телтӕлы кӕныс. Ер куыд, куыд бокӕнӕм, ӕмӕ ницы зонын. Нӕ районы ахсджиагдӕр фарста у зӕххы фарст ӕмӕ нӕ фадӕттӕ куыд сты, уымӕ гӕсгӕ ххуыс кӕнӕм адӕмӕн дӕр.